Teman-teman, jadi kita mau main Slime. Tuh kan kamu malah lengket, sabar. Adanya kamu minjemin guys. Serakah lu. Nih. Sabar. Biar aku kasih tunjuk teksturnya kepada teman-teman. Buat teman-teman yang belum punya Yesus, nih, tuh kayak gini cara mainnya tuh guys tuh. Enak. Tuh kayak adekku tuh, gede dia, kecil. Karena ini tadinya punya aku. Guys, kayaknya aku lagi jarang upload video karena aku bingung mau buat video apa. Coba kalian saranin aku buat video apa gitu. Ya. Oh ya guys, jangan lupa ya guys ya, itu subscribe terus, jangan lupa di like dan di share ya guys ya. Kalau di komen nggak usah, soalnya komennya sih nggak aku aktifin. Sengaja, takutnya ada komen yang jelek. Iya, takutnya nanti ada orang yang ngehina aku jadi nggak suka. Oke, jadi segini aja guys videonya. Dadah guys, dadah.